Чӑваш Енре кӑҫал икҫӗр ҫухрӑм ҫул юсама тата тепӗр 30 ҫухрӑмне ҫӗнӗрен хута яма тӗллев лартнӑ. Пӗлтӗр тӗпчен тӑрӑх Никольски Етӗрне Нурӑс республика пӗлтерӗшлӗ ҫулӑн ҫуррине тӗпрен юсамалла. Етӗрне районӗнче унӑн икӗ лаптӑкӗ юрӑхсӑра тухнӑ. Пӗтӗмӗшле 11 ҫухрӑм автоҫул водительсемшӗн чӑрмавлӑ. Етӗрнесен нуши ҫинчен тата лару-тӑру хӑҫан улшӑнма пултарни пирки Ирина Николаева каласа кӑтартать. Бомбӑсем пӑрахнӑ хыҫҫӑнхи тейӗн. Ҫапла хак параҫҫӗ халӑхра Етӗрнерен Элӗк енне каякан ҫула. Ҫул япӑх, шӑтӑк-путӑклӑ. Ҫӳреме питӗ япӑх. Кашни шӑтӑккине иртсе каяс пулать. Кансӗр. Хӑрушӑ. Тепӗр чухне ямӑна пула хирӗҫ машина, хирӗҫ ҫула тухас пулать. Пӑрӑнса иртсе каймашкӑн. Нимте тӑваймастӑн, пӑрӑнса иртсе каймаллах. Ку ҫулпа шкул автобусӗпе пассажирсене турттаракан транспортӑн та, васкавлӑ пулӑшу кӳрекенсемпе ҫӑлавҫӑсен те ҫӳреме тивет. Икӗ рейс тӑвап. Икӗ рейс тӑвап. Тӑватӑ раз йӑтса каллемалли. Ҫул мӗнле пек вара унта енесерен? Питӗ начар. Мӗнрен начар тунать вӑл? Ну, канавсем те питӗ пысӑк канавсем. Уже пӗлтӗртенпе ҫамрӑк асапланатпӑр. Ӗҫе ҫӳретпӗр. Ирхине, каҫхине. Водительсене жалко, машина веҫ ҫӗмӗрӗлсе пӗтеҫҫӗ. Машинӑсем. Ураписем те тухса ӳкеҫ кунта темиҫе мӗн те пулса авари. Никольское Етӗрне Нурӑс ҫулӑн икӗ лаптӑкӗнче ҫакӑн пек йывӑр лару-тӑру. Ку шӑпах 21-мӗш, 31-мӗш ҫухрӑмсенчи вырӑн. Ҫул юхӑннине пула пӗлтӗр кунта йывӑр тиевлӗ транспорта та ҫӳреме чарнӑ. Пирӗн Етӗрне районӗнче Никольский Ядрин Калинина ҫулӑн 11 километр лаптӑкне юсас ыйту ҫивӗч тӑрать. Ҫулне тахҫанах тунӑ. Аялти, аялти основани вырӑсла каласан, начар пурӑннипе халь машинӑсем нумай ҫӳреҫҫӗ, пысӑк машинӑсем те, машинсен шучӗ те нумай, ҫавӑнпа ҫулӗсем чӑтаймаҫҫӗ те. Вӑхӑтра юсамасан вӗсем ҫавӑн пек арканса пыраҫҫӗ. Ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансемпе пӗрле Элӗке, Вӑрнара тата унтан та аякрах каякансене ҫӳреме чӑрмавлӑ. Асфальт ҫийӗн ҫӳреме май пултӑр тесе ҫул-йӗре пӑхса тӑракан компани нумай пулмасть кунта вак чул сарнӑ. Анчах ку вӑхӑтлӑх йышӑну. Кашни иртен-ҫӳрен машина кустӑрми айӗнчен чулсем айккине сапаланаҫҫӗ. Водительсен нуши Етӗрне хулинчен тухнӑ-тухман пуҫланать. Кунта шӑпах республика пӗлтерӗшлӗ автоҫулӑн тепӗр юрӑхсӑра тухнӑ лаптӑкӗ. Куна ремонт туни те усӑ ҫук ӗнтӗ. Мӗн саплаҫ ӑна? Ҫӗнӗрен пусса тумалла япала. Кашни ҫул саплаҫ, ҫулталӑкне иккӗ-виҫҫӗ те саплани пулать. Усӑ ҫук. Кашни тепӗр икӗ эрнерен килен уже шӑрӑк коллег. Дисксем авкаланӑччӗ, пулсан пекки те. Кайса ремонтланӑ диски мӗн ӑҫта кайса кӗрет. Юсамасть, ертлӗ тумасть. Районти чиновниксем ку лаптӑка 17 ҫул каялла юлашки хут юсанине палӑртаҫҫӗ. Чылай вӑхӑт шӑтӑксене сапланӑ ҫеҫ. 2017-мӗш ҫулта ку тӗлте юсав тума проект та хатӗрленӗ пулнӑ. Анчах хут ҫинче ҫырни хӑҫан пурнӑҫланасси палли те ҫук. Пӗтӗмӗшле 11 километр. Ҫак лаптӑксенче ҫулӗ ванса пӗтнӗ, питӗ нумай шӑтӑк-путӑк тухса кайнӑ. Ҫулне пӑхса тӑракан Дортех организаци шӑтӑк-путӑкне вӗтӗ чулпа тултаркалать, ӑшӑ вӑхӑтра асфальтпа та саплать. Анчах та ҫулӗ кивелсе кайнӑ пирки ҫак путӑксем сапласа, путӑксене пӗтӗмӗшле сапласа пӗтерме май ҫук. Шӑтӑк-путӑкӗ ҫулсерен пысӑкланса та нумайланса пыраҫҫӗ ҫак лаптӑксенче. Ҫулне тӗпрен юсаса ҫӗнетмелле. Пӗлтӗр кӗркунне ҫулсене тӗпчекен ҫӗршыври фирма пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх Никольское Етӗрне Нурӑс автоҫулӑн сакӑр ҫухрӑм та 500 метрне тӗпрен юсама йышӑннӑ. Республика ҫулӗсемшӗн яваплӑ Чӑваш Упрдор ертӳҫи Владимир Доброхотов хальлӗхе лаптӑксене ҫӗнетме проектпа смета хучӗсене хатӗрлекенпе килӗшӳ тунине палӑртать. Ҫитес ҫул тин автоҫула юсама пуҫлассине шантарать. Проекта кӗртмен юрӑхсӑра тухнӑ лаптӑксене вара, ҫав шутра Етӗрне хулине кӗрсе тухмалли пӗр ҫухрӑма яхӑн ҫула, каллех лаптӑкӑн-лаптӑкӑн ҫеҫ юсама палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Виктор Степанов.